madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, September shata 25 ya shani, laban hpang masum ya shani re. Jinghpaw shata 14 ta rum 8 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkaika rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang buga shiga hte hpang jahtum yu ngwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 6, shi shanhte hpe hkrun lam na matu, daw hkrawng, htingba, muk, gumhpraw re ai hpa mung hkum gun hkum lang myit, palawng lahkawng mung hkum gun myit. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, sasana magam gun ai ni a lit magam gaw, du ai shara kaw Madu Yesu a tara hte maren, hkaw tsun sakse hkam na matu re. Shing rai, jau mama tara hkaw sha ni a lit gaw, Karai Kasang a lam hpe myit sharawng awng let, hkaw tsun ai hta lai nna, kaga ra marin ai myit n mai nga ai lam hpe Yesu sadi jaw da sai. Sasana hkawm ai shaloi, daw hkrawng, htingba, muk, gumhpraw mung hkum gun, nga na Madu Yesu tsun da sai. Mungkan hte seng ai hpa arung arai mung hkum ra marin, myit dun ai lam n nga ai sha, wang lu wang lang sasana magam gun hpai sasana sa na ra nga ai. Shing rai, du ai shara hta hpung masha ni karum jaw lu jaw sha na lit nga nga ai hpe mung, Madu Yesu gaw laksan madi madun ya sai re. Dai majaw, nawku hpung masha ni tinang kaw ang nga ai sasana magam gun ni hpe lu na sha na nga shara ni, kaga lam shagu hta e mung, karum madi shadaw ya ra ai hpe hkan sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkaika rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, shingra nanhpun galaw la na ladat hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Hkai sun magam bungli galaw ai masha shagu gaw, nanhpun hte seng nna, myit ru ra ai, myit shalawm ra ai hkrai rai nga ga ai. Nlaw htum, hkai hpun a matu n byin n mai ra ahkyak ai, NPK ngu ai nanhpun hpan masum nga ai hpe chye da ra ai. Ndai hpan masum ni gaw, nitrogen ngu ai N, phosphorus P hte potassium K ni rai nga ai. Nitrogen gaw lap, makru matsun ni hte lakung lakying, asi apu, tum, nai ginbau, ru pawt hte hpun mat ni hpe madung n-gun jaw ai. Phosphorus P gaw apu hte asi hpe madung n-gun jaw ai. Potassium K gaw ru pawt hpe madung n-gun jaw ai. Hpun mat cell ni ja kung na n-gun jaw ai. Hpun mat kaw na lap matsun de du hkra namhpun sa jaw ya ai. Si hpe dwi ai namchyim jaw ya ai hte, asi nsam tsawm na matu karum ya nga ai. Dai re majaw, tinang hkai na hkai hpun gaw, lap lakung lakying law ai hpun kun, apu asi law ai hpun kun, hpun mat hpe madung jai lang na hpun hpan kun ngu ai hpe ginhka chye ra ai. Dai rai yang she, ra kadawn ai namhpun hpe ra ai aten hta jaw bang ya lu ai rai yang, hpun a matu mung kaja nna, arang pang ai ja gumhpraw mung hkyam sa lu na rai nga ai. Ga shadawn, namsi hpun asi si na matu, aten garai n du shi yang, hpun kaba wa na matu, nitrogen hpe madung da ya ra nna, hpun ru kaja nna, namhpun ni alap de du lu na matu, hpun mat kaja na matu, potassium K hpe ginrun lang ya ra ai. Garai n ra shi ai ten hta apu asi a matu, namhpun bang ya rai yang, gumhpraw htum ai lam sha byin nna, hkai hpun a matu akyu kata rai mat na ra ai. Dai hte maren, pupu wa mahka e phosphorus P hpe bang ya ra ai. Lama na nitrogen bang ai rai yang, pu n pu ai sha, lakung lakying ni sha pru wa na ra ai. Dai zawn sha, asi tsawm na matu, asi namchyim dwi na matu, potassium K n jaw jang, namsi dwi na n rai nga ai. Dai re ai majaw, tinang hkai ai hkai n mai hpun ni a matu, ra kadawn ai namhpun lu bang ya na matu, atsawm chye na tawn da hkra, hkaja da na ra nga ai. Namhpun hpan masum nga ai hpe, karan ginhka ja nga ai. Dai amyu hpan masum gaw, shingra namhpun, dat namhpun hte, bai-aw hkrung kanu namhpun ni rai nga ai. Shingra namhpun hte dat namhpun a akyu nga ai hte akyu yawm ai lam hpe yu dat ga nga yang, shingra namhpun gaw hpun kaw na chup la na matu, namhpun byin na aten na ai. NPK htam shadang tup hkrak chye lu na yak ai. Law law lang ra ai. Rai tim, ga bawm ga yet lawan ai hte, aten galu a matu kaja ai. Dat namhpun gaw, ra kadawn ai NPK htam hpe tup hkrak chye lu ai. Jai lang ra ai shadang yawm nna, namhpun lawan tai ai hte, hkai hpun ni hta ra yang ra ai hku bang ya mai ai. Rai tim, dat namhpun jai lang da ai lamu ga gaw, aten galu a matu, ga sau namhpun ni grau hkyet hkraw ai lam byin mat ai. Shingra namhpun gaw, dusat hkyi ni hta na lu mai ai zawn, namlaw namlap jahkraw, namlap katsing chayet, matsa chayet ni mahkawng da ai kaw na mung lu mai nga ai. Dat namhpun gaw, dat jasat rai chemical datu rai ni hte namhpun byin hkra galaw da ai rai nga ai. Dat namhpun hta nitrogen hpan mi sha rawng ai nga ai, phosphorus hpan mi sha rawng ai nga ai, potassium hpan mi sha rawng ai mung nga ai zawn, NPK hpan masum yawng rawng ai mung nga ai. Dai re ai majaw, dat namhpun mari jai lang na rai yang, namhpun bang da ai buk ni a ntsa, hpabaw namhpun hpan re lam ka tawn da ai hpe atsawm chye yu na ra ga ai. Hti hkum 45 kaman kaman hpe ka tawn da ai rai yang, nitrogen hpan mi sha rawng ai hpe chye ra ai. Hti hkum kaman 45 kaman hpe ka da ai rai yang gaw, potassium K hpan mi sha rawng ai re hpe chye da na ra ga ai. Hti hkum 15, 15, 15 re ai nambat hpe mu jang gaw, NPK hpan masum rawng ai hpe chye ra ai. Dai hti hkum ni gaw, kilu 100 hta rawng ai shadang ni rai nga ai. Ru hkum law ai yawm ai hta hkan nna, dat namhpun a atsam mung law ai yawm ai lam shai nga ai. Namsi hpun nnan hkai hpang e ten hta, lap hte lakung lakying ni kaja na matu, hpun ru hte hpun mat ni kaja na matu ra nga ai. Dai re ai majaw, nnan hkai hpang ai aten hta hpun a matu N tsaw dik rawng ai dat namhpun hpe bang ya ra ai. Bai-aw dat namhpun gaw akyu jaw ai hkrung kanu ni hte ga chayet namhpun galaw la ai rai nga ai. Bungsi ni hta lawm wa ai nitrogen hte pawng hkawm kayau nna, akyu jaw hkrung kanu ni gaw namhpun shabyin ya nna, hkai hpun ni hta jai lang lu hkra galaw ya ai rai nga ai. Bai-aw namhpun hpe namhpun ntsin hku nna mung, pa hku nna mung, galaw la mai nga ai. Akyu jaw hkrung kanu ni hpe EM kaw na lu ai rai nga ai. Shingra namhpun rai nga ai, dumsu hkyi, u hkyi, wa hkyi, namlap jahkraw, namlap katsing chayet, shapmai lap katsing chayet ni hpe, shara mi kaw kabai sumpum da ai rai yang, akyu jaw ai, n jaw ai hkrung kanu ni kayau kaya rai wa chye. Kahtet dat law ai hte namhpun byin na aten grau na ai. Dumsu hkyi, wa hkyi, u hkyi, namlap jahkraw, namlap katsing chayet, shapmai lap matsa ni hpe, shara mi kaw chyawm sumpum da ai hpe, EM ntsin gat nna, shalau ya u. Dai hpe plastic hte magap ka-up da ai rai yang, nhtoi 45 ya na ai hpang, kahtet dat yawm wa nna, namhpun byin mat na ra ai. Dai gaw, shingra namhpun hpe tinang hkrai loi loi galaw la nna, akyu jashawn jai lang mai ai ladat rai nga ai. Hkai sun magam bungli galaw sha ai ni, hkai n mai, nampu nampan law law hkai sharawng ai masha ni gaw, ndai zawn re ai shingra namhpun ni hpe akyu jashawn jai lang chye rai yang, arang pang na jai gumhpraw yawm nna, akyu amyat law law hpe lu la mai nga ga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkam madat la nga ga law. Myen mungdan ting na hkai sun shara eka 600 jan hka lim mat ai shiga, Myen mungdan ting hta hka tung kaba wa ai a majaw, yu mare kaba 84 kaw na mam hte e lanam ta hkai sha, hkai sun shara ni eka 600 jan hka shang lim mat ai lam, September 16 ya shani ndau shana ai rai nga ai. Ndai hkai sun shara eka ni hka lim wa hta sha n-ga, hkauna hkai sun ni hkan e lang ai nga uloi dumsu ni hte kaga dusat dumyeng ni 1023 ram ndai hka tung kaba kaw si sum lawm mat ai re. Shing rai, ndai hka tung kaba wa ai lam hpe e laja lana hkrum sha lai wa sai. Naypyidaw, Bago, Mandalay, Magway, Samung, Kayin mung hte Ayeyarwady Taing shara ni hkan e hkrum sha nga ai re. Naypyidaw Takung re kaw na hkauna hkai ai wa langai mi tsun ai hta, shi a hkai sun shara hta e hka ni bai hkyep mat ai rai tim, dai hkauna ni hta hkumhpup hkumpa ni laja lana rai lup mat ai a majaw, ndai shara ni hkan bai hkai sun hpe e galaw na matu yak hkak nga ai lam hpe RFA hpe e shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai zawn e hka tung kaba wa ai a majaw, shi a hkauna shara ni hpe pyi n matsing mat ai, hkauna nakawng ni mung n nga mat ai, yawng gaw hpun hte hkumhpup hkumpa ni ma ku mat ai majaw, ndai shara kaw bai hkai lu hkai sha na matu gaw, arang law law bang nna shakut di pyi naw, ten grai la ra na re, nga nna tsun wa ai re. Ya yang Myen mung ting kaw e byin hkrum nga ai, ndai hka hpyen gaw, dum nta ni 10000 jan hte masha 300 jan si hkrum mat ai. Lam ni, myiprap wan jaw ai jak ni, jak rung jak rai ni, laika sharin jawng, nawku hpung hte seng ai nawku jawng ginra ni, kaga htana shara shagu hkan na seng ai nta ginra ni mung law law hten za mat sai re, nga nna Sit Kawng Si kaw na tsun shada ya rai nga ai. Shing rai, tut na mung ndai Naypyidaw yu mare kaba makau grup yin hkan sha, hka hpyen na majaw, hkauhting hkauna, lanam ta hkai sha ai baw, shapmaw shapmai hkai ai shara ni mung, eka 10000 jan hten za mat sai re. Shing rai, September shata 15 ya shani hta e Naypyidaw Zeya Tiri yu mare makau hkan e hka ni bai hkun hkraw hkyet mat wa ai rai timung, Myen asuya a rung daju rai nga ai ndai Naypyidaw hta e, shapmaw shapmai hkai sha ai shara ginra ni, eka 17000 ram gaw hten za mat wa sai re ai lam hpe mung, tsun shana ndau lai wa sai. Ndai hka tung kaba wa ai a majaw, eka 40000 jan hka hta e lup mat ai rai tim, hka bai hkyet wa shaloi, September 16 ya shani du hkra rai yang e, eka 20000 jan gaw hka bai hkun hkraw wa sai rai nga ai. Ndai zawn bai hkun hkraw wa ai kaw na eka 10000 jan gaw laja na hten za mat ai rai nna, hka naw lim nga ai shara de gaw, gara madang re ai hpe atsawm n lu masam ram shi ai. Hkai tawn da ai namsi namsaw ni hta na, shapre, hkainu, chyingnam, mam ni law law hkai da sai rai timung, hka tung kaba wa ai a majaw, yawng hten za mat sai, nga nna, hkai sun galaw ai ni kaw nna chye lu ai. Ndai zawn hten za mat ai madang gaw grai law mat sai majaw, lamu ga shara ni dum nta ni hpe bai gram galaw la na matu, hkai sun ni hpe bai hpang galaw na matu gaw, laja lana yak hkak mat sai, nga nna, Naypyidaw Takung mare kaba kaw nga ai hkai sun masha ni hku na RFA de shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Dai ning na matu gaw, hkai sun eka law law lu ai ni gaw law law sum ai. Hpa majaw nga yang, ndai lusha shapmaw shapmai ni bai hkai na matu gaw n loi la nga sai. Shi a hkauna shara ginra, ngai na hkauna shara ginra nga na pyi n chye ginhka mat sai. Ndai zawn laja lana sum mat wa ai majaw, tingkyeng galaw sha ai hkai sun madu ni pyi n law htum sen 500 jan maga de e hkrat sum mat sai rai nga ai. Ndai zawn rai hkrat sum mat wa ai hpe ya ten hta lit nga ai hpyen asuya ni gaw, hka hkyep mat wa ai hte ten tep hkai sun ni hpe bai galaw na matu, grau grau nna hkai sun ni namsi namsaw ni grau nna pru na matu hte, ndai hpun ni hta e latung sumdai sumpra ni hpe e makawp maga ya lu ai tsi ni hpe mung, jaw ai ladat hkrat rai na karum madi shadaw ya na re ai lam hpe mung tsun ndau wa ai. Ndai September shata 9 ya shani kaw nna hka tung kaba wa ai majaw, Sinte, Ngalai Htawng, Pawnglawng hka, ndai hka nu ni hta e bum kaw na hka ni tung kaba htu kaput wa ai a majaw, Naypyidaw makau grup yin na myu mare matsat nga ai kaw na mare manga gaw laja lana hten za mat ai hte, mung masha ni pyi si hkrum ai rai nga ai. Shing rai, ndai Naypyidaw hka tung kaba wa ai hta masha 42 si sum nna, masha 10000 jan ram gaw hkyak hkyak htawt sit hprawng hkrawm ra ai lam re hpe, ndai ginra kaw na lit nga ai ni shiga jaw ai kaw na chye lu ai. Hka hpyen hkrum sha nga ai Myanmar mungdan masha ni a matu, Dingdung Korea hte India mungdan kaw na ni karum matum hpang wa sai lam, Yagi nbung laru kaba ahpawt wa ai a majaw, hka ni tung kaba wa hkrum sha ai Myanmar mungdan hpe India hte Dingdung Korea mungdan kaw na ni shinggyim nau na karum matum ai lam hpe hpang wa sai rai nga ai. Myen mung masha ni hpe e shinggyim nau na karum matsan dum ai myit hte karum madi shadaw ya ai American dollar wan 13 karum madi shadaw na re ai lam, Myen mung hte seng ai Dingdung Korea tan rung kaw na September 16 ya shani ndau shana dat sai nga ai. Ndai karum matum ai lam hpe ASEAN shinggyim nau na karum matum hpung ni hku nna bawngban jahkrum let, AHA Center hte Kula Tamaga mungkan rapdaw na shinggyim nau na karum matum ai hte seng ai jahkrum bawngban ai rung kaba rai nga ai UNOCHA ndai rung ni hte mungkan sha shagu na uhpung uhpawng ni kaw nna ndai madi shadaw gumhpraw galu jaw na re lam chye lu ai. Dai hte maren sha, India mungdan kaw e mung, Myanmar mungdan a matu, lusha ni, wuhpun palawng ni, tsi mawan ni, karum madi shadaw wa na re lam, India mungdan hkringmang daju Jaishankar kaw nna, shi a masha ni hte matut mahkai ai Facebook kaw nna tsun ndau dat ai rai nga ai. Shadawn madang tan 10 nga ai karum matum arung arai ni hpe htaw sa wa ai India mungdan kaw na hka dap hka sanghpaw langai mi gaw September shata 15 ya shani Myen mung de rawt sa wa sai lam chye lu ai. Ya ten hta Myen mung ting kaw e hka tung kaba wa ai a majaw, hka hpyen hkrum sha nga ai ni, Myen mung masha 6000 jan nga ai hte, Kula Tamaga shinggyim nau na karum matum uhpung uhpawng ni a rung kaw nna mung, September shata 16 ya shani hta e karum matum na re lam ndau shana ya sai rai nga ai. Ya ten Myen mungdan kata kaw na hpyen uhpung uhpawng ni kaw na mung hka tung kaba wa hkrum nga ai. Myu mare kaba ni nkau mi hta hka hta si hkrum la mat sai Myen mung masha 226 hte e ya ten du hkra naw mat taw nga ai marai 77 nga ai lam hpe September 16 ya shani na shi laika hta ndau shana ai lam hpe RFA shiga magam dap kaw na chye lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Lawa Jau ginwang, Nawng Myi mare lawk 2 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Mangshi kaw du taw nga ai, Rosa Shangting Kai Htang shana dat ai lam hta, ya Miwa mung Mangshi myu kaw nga taw ai, RC Catholic nawku hpung masha ni laban nawku jawng gara kaw sa ai kun, ngai gaw gara kaw sa na n chye nna, hpunau hkalup hpung ni kaw sha sa ai, dai majaw Mangshi myu kata kaw nga yang, wa we shiga hku nna naw tsun dan marit ngu, shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Munggu Jaw Aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna ya, Mangshi San Htai Shan kaw du taw nga ai, Jan Teresa daw 17 nu gaw, nye a dai daw buga, Munggu buga, Loi Jung mare kaw na, agu hpungtau, mahtu lagun, shi hkum ngwi n pyaw ai machyi hkrum hkra ai aten ni grai na sai re majaw, anhte loi jung kaw na makyin jinghku ni, gara kaw du hkawm ai ni mung, shiga na ai hte aja awa akyu hpyi krum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japum mare hta shanu nga nna, ya ten mung masa a majaw, Myitkyina Shwi Sat buga kaw du taw nga ai Jan Teresa Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, Ave magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, tsawra ai nu wa ni hte ramma ni yawng hpe tsun mayu ai. Ya ten hta anhte Myitkyina kaw mung masha grai rim ai, dai majaw, ramma ni sadi sada let, shinggan de hkawm ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau aseng Hkasan Sara Ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana Sara Ninghtawng Hpum Supa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Chyitawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ave nsen shapoi dap hta magam gun nga ai lit hkam wa jau hte mama ni, sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga na matu hte, Wunpawng myu sha ni yawng hpe myit galu kaba hte Karai Kasang a mungga hte lam magup sumhpa hta hpaji jaw lam madun let, hpaji garan kachyan galaw ya nga ai magam gun ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Hkungga ai kanu kawa ramma nkau ni gaw, Ave kaw aten tup nanghpam hte seng nna ningmu jahpaw ya nga ai hpe chye ninglen, nanghpam hta maju jung nga ma ai hpe mung mu mada lu ai. Ndai zawn, kani lusha taw yang, tinang a hkum, tinang zingri ai hta sha n-ga, dinghku hta manut maza tai nga ma ai. Gumhpraw gade lu ai wa rai timung, ma mat na sha re majaw, ya kaw nna mai kaja lam hta hkawm sa chye ga ngu tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya ten sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Ave nsen lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de shana dat lu ai gaw, kanu kawa ni gaw ma ni a shawng nnan na sharin shara ni re nga tsun ai hpe na yu ai. Anhte ma ni hpe sharin shut tsun, lam madun shut yang gaw, dai ma na prat tup shut ai de numshe shang mat wa na gaw, teng sha rai nga ai. Nkau mi sha n rai, law malawng tsun chye ai ga gaw, masha ni tinang a kasha shayi sha ni hpe sa hpyi ai shaloi, hpung n bung ai ni sa hpyi ai ten hta atsawm sha n myit yu ai, aloi sha nga nna, numsha ni gaw la ni na hpang hkan ra ai, jan ngu ai ni gaw, la wa hpa hpung rai yang, dai hpung hkan shangun na, la na hpung hkan ra ai nga tsun ai ga, dai gaw shut ai re. Lai sai ten hta sha n-ga, ya du hkra mung, la wa na hpang hkan ra ai, nga naw tsun ai ni nga ai. Dai gaw, nang ma a shawng nnan na sharin shara tai ai, nang sharin shut sai ngu ai hpe myit dum la ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai langai mi gaw, anhte ni ma ni naw kaji nga ai kaw na makam masham lam hpe atsawm chye na hkra tsun lam madun la ai gaw, anhte kanu kawa ni a lit re ngu myit hta bang da let sharin shaga sa wa ga ngu tsun shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Nye Seng Tu mahkawn da ai, Tsaw Let Ngai La ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau Ginwang Chyamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Dashi Hkawnra kaw nna, ya Hpakan kaw ja gumhpraw tam shakut nga ai manang ni, Hpare Pawm Ying, Mading Chyang Pawm ni ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw nga ai magam bungli ni hta awng dang ai hte galaw shakut lu mu ga, myit dum let akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa lawk lahkawng hta shanu nga nna, ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nangtawng kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum nga ai Namlimpa lawk lahkawng na, Sara Galau Htun Jan Moi Lum ngwipyaw hkam kaja nga u ga, marit myit dum shakram dat ai hte, anhte Namlimpa buga na, asak kaba sai gumgai dingla ni yawng, myit ru myit ra ai lam ni yawng hkoi sai lu nna, shalan shabran hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten, tinang a buga, lamu ga, htinghput htingra hpe kau da nna, hpyen yen nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang bausin makawp maga, lanu lahku ya nga u ga, anhte a mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, hpyen koi yen hka bra taw nga ai jinghku jingyu ni yawng mung, lawan bai hkrum tsup lu u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng Nam Un buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Reja kaw nna, tsawra dik ai kanau Zinghang Kai Ling hte Rat Augustine Didian hpe Karai Wa jaw ya ai Teresa Sai Nu Awng kanu kawa hpe tsawra hkungga ai hte myit su ai ma tai wa u ga, dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Boi Kahtawng Saibiryang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, ya ten hta mungbaw kaw magam bungli galaw shakut nga ai Abraham Ingu ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli ni hpe shakut shaja gun hpai lu ga hte, ba hkoi hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Tsaw Let Ngai La ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Bungshi ni a hpawt jang, nye myit ni garan gari, grup yin ngai mada yu saw hpe n mu. Hkawhkrawn ai lam ni hta ju, saw e ngai mau let sumru, buk dun garu. Lai wa sai sumsaw dingsa, ya du hkra nnan rai nga, dai ni lai htum ai n nga, saw myit li nga. Dam lata pang lai du hkra, saw hkrup ai mara n nga, sumsaw nta, saw let ngai nga. Shana shagu, saw e nang yup mang hta du, ngai le nang hpe a hpung saw nga yang yup mang htum, dum wa yang saw hpe ya ngai tang n mu, saw hpe ngai hkye dan shagu yup mang htum, kaning rai tang chye ya na, saw e na ngai hpe kau da, myit mada lam ni htum hkra, saw hpe chyu sha, marit lam machyoi n nga, saw hkrup ai mara n nga, saw myit kaba. Grup yin masha ni jahta, nye a lam sumsaw mana, chye ya na kadai n nga, nye kraw hta na, marit ai mungkan htum hkra, saw nga na nang hpe chyu sha, sumsaw nta, saw let ngai nga. Shana shagu saw e nang yup mang hta du, ngai le nang hpe a hpung saw nga yang yup mang htum, dum wa yang saw hpe ya ngai tang n mu, saw hpe ngai hkyin ten shagu yup mang htum, kaning rai tang chye ya na, saw e na ngai hpe kau da, myit mada lam ni htum hkra, saw hpe chyu sha, marit lam machyoi n nga, saw hkrup ai mara n nga, saw myit kaba. Grup yin masha ni jahta, nye a lam sumsaw mana, chye ya na kadai n nga, nye kraw hta na, marit ai mungkan htum hkra, saw nga na nang hpe chyu sha, sumsaw nta, saw let ngai nga. Shana shagu, saw e nang yup mang hta du, ngai le nang hpe a hpung saw nga yang yup mang htum, dum wa yang saw hpe ya ngai tang n mu, saw hpe ngai hkying ten shagu yup mang htum, lai wa sai sumsaw dingsa, ya du hkra nnan rai nga, dai ni lai htum ai n nga, saw myit lui nga, dam lata pang lai du hkra, saw hkrup ai mara n nga, sumsaw nta, saw let ngai nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.